Ava Jehovha mi hi vitanela tiko ra xitshembiso laha n'wini wanga Jehovha mi hi tshembisaka ku ya kona. Manje n'wini wanga hi leyi kondzo ya n'wina yi rhangeni mahlweni Jehovha, katekisani kusuka masungulweni ku fika makumu. Jehovha yi nga rivali na murhangeri wa hina Reverend Ara Zulu mhani xikan'we ni vana. Va hlayiseni Jehovha, va vhikeleni tinghozini vusiku na nhlikani. Rivalelani, kwetsimisani, ambexani hi matimba ya moya lowo kwetsima, mabofu ma vona, swilema swi tlakuka swi yima swi famba, hikuva n'wina wanga mi fele swona Khalvari, leswaku un'wana na un'wana la pfumelaka ka n'wina Jehovha a nga tshuki a lova, kambe a va na vutomi lebyi nga heriki. Katekisani nkondzo ya n'wina ku suka masungulweni ku fika makumu, hi vito ra matimba ra Jesu Kristu wa Nazareta, Jehovha la nga fa tlhandluka la vuyaka. Amen. Haleluya! Lesi sikhathi sezaziso. Ino inguva yezviziviso. Now time for reports. Lesi sikhathi sezaziso. Ino inguva yezviziviso. It's now time for reports. Isaziso sethu sokuqala. Chiziviso chedu chokutanga. Our first announcement. Asikhulekeleni umholi wethu nendlu yakhe ngezikhathi zonke. Amen. Ngatinamatirei mutungamiriri vedu nemhuri yavo nguva dzose. Let us pray for our beloved overseer together with his family all the time. Amen. Nguye yedwa, nguye yedwa. Siyam, Thanda, siyam, hlonipha, siyam. thandazela. Indaba yiyo. Ndivo voga, Chete, ndivo voga. chete. Tinova, Da tinova, kudza tinova. namati. Nyaya ndiyo. He is the only one. He is the only one. For we Love him, and we respect him, pray for him. the matter is true indeed. Amen. Mhlangano ka-2025 uqhubekela phambili. Amen. Musangano wegore ra 2025 uri kuenderera mberi. The camp meeting for the year 2025 is progressing. From power to power. Tinobva pane rimwe simba tichienda kune rimwe simba. Yes, it's moving from power to power. Siyabonga bandla likaNkulunkulu, asihlaleni phansi. Amen. We are grateful, Church of God. Kindly take your seats. Asikhulekeleni board of trustees, khulekela abafundisi, khulekela abahlabeleli, khulekela amadikoni, khulekela abatoliki, khulekele laba majaha bemchina, khulekela i-council of elders, sikhulekela nomunye komunye. Singenza njalo inkosi izasibusisa. Amen. Tinyengeterere board of trustees, tinyengeterere vafundisi, vaimbi, vadhikoni, vanoturikira, vePA system, tinyengetererezve necouncil of elders. Kana tapedza kudaro tigonyengeterera mumwe achinyengeterera mumwe. Tikadaro Mwari uchatiropafadza. Let us pray for the board members, the ministers, the choristers, the deacons, the council of elders, the engineers who are administering our public address systems, the council of elders, and let's also pray for one to another. If we do that, God is going to bless us. Sikhulekela imuli kababa uChuma, khulekela imuli kababa uSibanda, khulekele nemuli kababa uSengwayo, umqalisi walendaba eqhutshwa ngubaba uZulu. Amen. Tinyengeterere mhuri yababa Chuma, tinyengetererezve mhuri yababa Sibanda, tigonyengetererazve mhuri yababa Sengwayo vanova ndivo mutangisi nemuvambi wenorutendo runotungamirwa nababa Zulu. Let's pray for Father Sibanda's family. Let's pray for Father Chuma's family. Let's pray for Father Sengwayo's family, who is the founding authority. being propagated currently by our overseer, Reverend Ara Zulu. Amen. Khulekela abaseplazini umlimi abagcine khonale. Amen. Tinyengeterere vari kupurazi kuti Mwari vavachengetedze ikoko. Let's pray for our brethren who are by the farm so that God will preserve them there. Gcina ukuhlanzeka njengoba silapha emagumeni kaJehova. Ngaphandle lapha ke ungahlangana lephepha dopa uyefaka endaweni efaneleyo. Amen. Tichengetedze utsanana pano pamavazhe aJehovha. Zvikaitika uchifamba panze apa ukasangana nepepa, nhonga undoisa panzvimbo yakafanira. Let's preserve cleanliness on the campgrounds. While strolling around the campgrounds, should you come across some litter, kindly pick them up and deposit in the litter bins. Lanxa singena lapha endlini yegama likaJehova siphathe kahle sihlikihle izicathulo zethu ukuze singangeni lapha ngothuli. Amen. Uyezve kana topinda muno muimba yaJehovha, ngaticherechedzei kuti tinopinda shangu dzedu dzakapukutwa, tisapinda nemadhaka, tisapinda neguruva. Abalindi. We are grateful the overseer is in our midst. Amen. President we-Apostolic Faith Mission of Africa ukhona phakathi kwethu. Amen. President weApostolic Faith Mission of Africa varipo pakati pedu. Amen. President of the Apostolic Faith Mission of Africa is in the house. Amen. Manje leli thuba siyalinika ubaba abuye lapha ngaphansi phambili azophosa amazwi. Amen. Unomkana tinopa kuna baba. Hallelujah. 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 Amen. Asihlaleni phansi inkosi isibusise. Amen. Siyabonga leli thuba esilitholayo ukuba siphose amazwi phakathi kwebandla. Tinotenda Mwari nounomukana watawana kuti tiise mashoko mukati mesangano. The overseer is grateful for this opportunity that he is making use to pass some words to you. Namhla lilanga elihle ilanga lokuba sihlangabeze umnyaka omutsha ka2026. Nhasi izuva rakanaka, zuva rekuti tigamuchire, tisanganise, tigamuchire gore idzva re2026. Today is a blessed evening where we are going to tarry and wait for the year 2026. Thina bevangeli ke sinendlela engcwele yokuhlangabeza umnyaka omsha. Isu vevhangeri tine nzira tsvene yekugamuchira goredzva. We of the gospel, we are guided by certain operational modalities in receiving this new year. Ngomsaka mlimu ke siyabe silapha kuze kuyeqamuka umnyaka. Nenyasha dzaMwari tichange tiri pano kusvikira goredzva richipinda. By the grace of God, we are going to tarry here until we conclude the year 2025. Siyabe singathulanga siyabe sihlabela namhla ntambama. Hallelujah. Amen. Tinenge tisina kunyarara asi tinenge tichiimba nhasi manheru. Haleluya. We won't be quiet in here, but we'll be praising God through singing. Hallelujah. Amen. Manje bazalwane, ukuhlabela lokho esizakwenza ngokwevangeli. Amen. Zvino vadikani, kuimba kwatichange tichiita ndokweevhangeri. Now, brethren, our singing is going to be guided by the gospel way. Abahlabela lapha ke elizawubona behlabela ngabazelwe kutsha. Vachaimba pano, vatichaona vachiimba pano, ndevakaberekwa kutsva. The various choristers who are going to present here are only those who are born again. Ngaphandle kwabantwana beSunday school abangaphansi kwentanga ye-accountability, bona labo ke sizobavumela bahlabele. Yebo, intanga yabo isabavumela ngoba basebancinyane. Amen. Kunze kwevana veSunday school vari pasi pezera rekuziva chakanaka nechakaipa, ivavo vanotenderwa nekuti zera ravo rinovatendera kuti vaimbe vakadaro. The man of God is giving an exception to the Sunday school kids because they have not reached the age of accountability. So he's going to exclude them from the guiding parameters he's going to outline. Ngiyabonga. Bazahlabela namhla abantwana beSunday school, kodwa lamhla, tonight, bazabe balutshwana. Ngifuna kakhulu ukuzwa amabandla ukuthi ahlabela njani. Amen. Nhasi veSunday school vachaimba havo, asi vanenge vari vashoma. Baba vari kuti vanoda kunzwa kuti kumasangano ukuku kunoimbwa zvakadini, kunoimbwa sei. The man of God is going to give a few groups from the Sunday school section. He wants to accord an opportunity to the congregations. He wants to get acquainted to the way of singing that you do when you are by your congregations. Manje mfundisi, pastor, mshumayeli, thakazelela ukuthi abahlabeleli abahlabele endaweni yakho bahlabele lapha ekhaya. Zvino pasta, mufundisi kana kuti muparidzi, farira kuti vanoimba kusangano kwenyu vauye vazoimbawo pano pamuzinda. The Funda. pastor, the minister, the preacher from respective congregations, enjoy to observe various singers from your congregations as they present here tonight. Fundani ke batsha ukuhlabela likuthatha lapha esigodlweni. Amen. Dzidzai kuimba vatsva, kudzidza kwacho, kuimba kwacho munokutora pano pamuzinda. CYC is encouraged to adopt the modalities of singing from the headquarters church. Inkosi mayibusise abantu bonke abalapha ethempelini. Amen. Mwari varopafadze vanhu vose vari muno mutemberi. May God bless us all tonight in the temple. Thina lapha evangelini ngomsakamlimo sivule i-Whispering Hope Music Academy efundisa abantu ukuhlabelela, ukushaya amachacho kanye nokwazi umculo, music. Amen. Isu pano pavhangeri takavhura inonzi Whispering Hope Music Academy. Music Academy inodzidzisa vanhu kuimba, kuridza mainstruments nekudzidza music. By the grace of God, the overseer opened Whispering Hope Music Academy, which teaches brethren how to sing, staff notation, and playing various distinctive instruments. Okwamanje bonke abafundayo bafunda mahala. Pari zvino vose vanodzidza ava vanodzidza pachena. Amen. Currently, all those enrolled for such lessons are doing it free of charge. Manje siyakhuthaza ke kubahlabeleli emabandleni, kuma branches, please get in touch le headquarters. Sizalinika ke indlela yokwenza ukuthi nani likwazi ukungena ku Whispering Hope Music Academy. Asidlali. Amen. One thing you should know, nxa usithi uyabhalisa ukuthi ungene ube student, ukwazi ukuthi ungene emsebenzini opheleleyo. Asidlali ngoba sifuna ukuveza a real musician. Amen. Zvino kumasangano ese muri kukurudzirwa kuti batanai nemuzinda kuti mupindewo muWhispering Hope Music Academy. Umu munhu munodzidzwa zviro kwazvo, hakusi kwekutamba. Kana wafunga kuti wakuda kuita zvemusic muWhispering Hope Music Academy, unofanira kuzvipira kuti zviugobudirira zvakanaka. The man of God is encouraging brethren from various congregations. Should you want to enroll as a student to Whispering Hope, contact the headquarters church. We don't play during these sessions. This is serious music learning. Inkosi mayibusise abazalwane. Ishe varopafadze vadikani. May God bless the brethren. Labeli babona behlezi lapha ke ngama students awe Whispering Hope Music Academy. Ake libenzele uamen ibandla likaMlimu. Amen. Vose vamunoona vagere apa papa vadzidzi veWhispering Hope Music Academy. Ngativaitirei ameni sangano raMwari. All these that you see seated up front here adorned, they are students from the Whispering Hope Music Academy. Let's say amen to them. Ophakathi laphana umfundisi uD Mshongera, uDr Mshongera ngudirector wemusic khona lapha ku Whispering Hope Music Academy. Amen. Vari pamberi apo ndiDr Mushongera, ndivo director wemusic kuWhispering Hope Music Academy. Seated up front is Dr. Mushongera, is the director of the Whispering Hope Music Academy. Manje ngiyakhuthaza ukuthi abafuna ukufunda babuye bezofunda, kodwa sicela umuntu oserious. Zvino kunokurudzirwa kuti ani nani anoda kuuya kuzodzidza ngauye azodzidza, asi ave ari serious. The man of God is encouraging and inviting all those prospective music students to come and join Whispering Hope, but make sure you are serious about the task. Ngiyethemba kuzwakele ebandleni. Tinovimba zvanzwika musangano. Babhale imhloliso yabo ke for 2025. Abanye bekwe ku grade 1, abanye babhale u grade 2, omunye ubhale u grade 3. Ngijabula ukwazisa lokho ebandleni ukuthi bantwana laba bapasile kakhulu ngama distinctions. Amen. Vanga vakanyora maexamination avo, vamwe vakanyora egrade 1, vamwe vakanyora egrade 2, mumwe akanyora egrade 3. Mutungamiriri vari kufara kutizivisa kuti vose vakapasa nemadistinctions. The overseer would like to announce the congregation that these respective students, they went through some examinations. Some went through grade 1, some grade 2, and another one grade 3. He is happy to announce that they passed, and some of them with the distinctions. Amen. Abathola amameriti bakhona. Uyabona kwajabulisa ukupasa kwabo ngenxa yemthandazo yebandla. Amen. Vakawana mamerits varipo, zvakafadza kupasa kwavo nokuda kweminamato inobva kusangano. There are some in the midst who got some merits. The overseer is very happy because of the due prayers that are coming from the congregation. Manje ke namhla siyahlabela, amen. Amen. Zvino nhasi tichaimba, amen. Tonight we are going to sing, amen. Nxa sihlabela, Kana toimba, When we sing, senze uamen ekucineni kwengoma. Tiite amen kumagumo kwerwiyo. Let's respond with an amen on the conclusion of every song. Kuzwakele sihlobo esithandekayo. Amen. Tinovimba zvanzwika sangano raMwari. We hope you understand this, church of God. Lingalibali ukuthi umhlaba wonke usikhangele khathesi. Musakanganwa kuti nyika yose yakatitarisa ike zvino izvi. Remember, there is live streaming right now. Siyasiqala ke, sicela ukuthi sifunde umbhalo lapha ukuze kuphumelele konke, kuhambe kahle ngegama lika Jesu weNazaretha. Amen. Taakutanga, tichakumbira kuti tiverenge rugwaro kuti zvose zvifambe zvakanaka, zvibude zvakanaka nezita raJesu Kristu weNazareta. Commencing this segment, we are going to commit to God through the reading of the scripture so that we are divinely led throughout the session. Bobo. AbaseKolose 3 verse 17. VaKorose 3 verse 17. We're reading from the book of Colossians, chapter 3, verse 17. Konke enikwenzayo, noma kungezwi noma kungomsebenzi, kwenzeni konke ngegama lenkosi uJesu. Amen. Nimbonge uThixo uyise ngayo. Amen. Vuye zvose zvamunoita, Kana zviri zveshoko kana basa, itai zvose nezita raShe Jesu, muchivonga Mwari Baba naye. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Haleluya. Amen. Sesiyaqala ukuhlabele khathesi. Taakuzotanga kuimba ike zvino. We are going to commence our singing right now. Sikwenza ngegama lenkosi uJesu. Amen. Tinozviita nezita raShe Jesu. We will do all this in the name of our Lord Jesus Christ. Inkosi mayibusise ibandla namhlanje. Amen. Ishe varopafadze sangano nhasi. May God bless the congregation tonight. Amen. Nami ngicela ukuhlabela, liyangivumela? Amen. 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 Lead guitar ungaphi? Ikodwa kuthiwe ezazisweni bakithi, batsha hlalani phansi, lingaphumi lisiyavakatsha phandle, liyafuneka lapha enkonzweni. Everyone endaweni yakhe. Anti kuzwakele badlalwane bami. Everybody must be seated and everybody should make sure that you don't even go out of the premises. Kuzwakele sihlobo zami. You must not expose yourself to danger by going out there. The world celebrates this day different from us. So don't hand yourself over to criminals by going out of the enclosures. Lapha bese uhamba, you'll be roaming outside and you get yourself into serious trouble. Thank you. To my Lord. Oh, where could I go? Where could I go? Seeking a refuge for my soul. Oh, yeah. Finding a friend to guide me to the end. Please tell me where could I go but to the Lord. I've got a friend, my friend I love so dear. He came to rescue my soul out of my life. He made ambassador. Tell me where could I go but to the Lord? Oh, where could I go? Tell me. Haleluya. Haleluya. Siyabonga banjani kaMlimu ukufikiswa kwesikhathi sokuhlabelela kwantambama namhlanje. Silindele ukuqhamuka komnyaka. Manje asisaphuzi. Ubaba sesivulele ingoma yakuqala ayihlabelileyo. Igroup yakuqala ehlabelileyo khathesi kuyalandela ke i-whispering walk. Ngemva kwe-whispering walk ngicela ubrother Dominic alandelwe ngusister Solai Jokela kube sokulandela Princess Zulu sokugcina ke uRuth Zulu. Ngemva kwalaba kuzalandela isection ye-Sunday school sizababiza ke basondele eduzane wonke amagruphu abhalisileyo cela libhodile ngapha emastepsini ngemva kwe-gospel team ukuze lingadingakali likhatshana zihlobo zami lonke. Siyabonga khathesi asizweni ke i-whispering walk. Amen. Ngiyabonga kakhulu ukuhlabelela okumnandi okuvela ku-Whispering Hope. Khathesi sokulandela uBrother Dominic, ngemva kwakhe ngicela uSister Sonai noPresence Zulu noRuth Zulu basondele eduzane. Siyabonga ngemva kokucula konke senze u-amen omkhulu bazalwane. UDominic uhlabe ingoma yakhe emnandi kakhulu ekhuluma ngezibusiso zika-Abraham. Uthi ngezakhe. Abraham's blessings are mine. Abraham's blessings are mine. I am blessed in the morning. I am blessed in the day. I am blessed in the evening. Abraham's blessings are mine. I am going to the promised land. Abraham's blessings are mine. Abraham's blessings are mine. I am blessed in the I am blessed in the evening. Abraham's blessings are mine. I am going to the promised land. Because he lives, oh, feel he is God. Because he lives, oh, feel he is God. I can see is God. I can face tomorrow. I am going to the promised land. Amen. Ameni. Emhlabeni singabadlulayo sidlulela ngaphesheya kudingeka sibe nelungelo elokumanu buso benkosi emhlabeni singabadlulayo sidlulela ngaphesheya kudingeka sibe nelungelo elokubanu buso benkosi kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo baphumule. Siyabonga kakhulu. Ngicela laba abahlabela lo Sister Sodai uyabadinga abaphume bagijime bangene ngale porch, ubalindele uSister Sodai ukuthi angene phakathi. Kathesi kungena uPrincess Zulu. Princess Zulu. I'm gonna sit down and rest a little while. We'll soon be done. We'll soon be done with troubles and trials. Troubles and trials. In that home on the other side. Shake the hands of the elders. Tell my kids a good morning. Sit down beside my Jesus. Gonna sit down and rest a little while. I shall behold his blessed face. I shall feel his matchless grace. We'll soon be done. We'll soon be done with troubles and trials. Joys of life in that home of love divine. Sit down beside my Jesus. Gonna sit down and rest a little while. We'll soon be done. We'll soon be done with troubles and trials. Troubles and trials. In that home on the other side. Shake the hands of the elders. Tell my kids a good morning. Sit down beside my Jesus. Gonna sit down and rest a little while. We'll soon be done with troubles and trials. In that home on the other side. Tell them Good morning. Sit down beside my Jesus. Gonna sit down and rest a little while. we'll soon be done. We'll soon be done with troubles and trials. Troubles and trials. In that home on the other side. Shake the hands of the elders. Tell my kids a good morning. Sit down beside my Jesus. Gonna sit down and rest a little while. We'll soon be done with troubles and trials. Troubles and trials. In that home on the other side. Shake the hands of the elders. Tell them Tell my kids good morning. Sit down beside my Jesus. Gonna sit down and rest a little while. we'll soon be done. We'll soon be done with troubles and trials. Troubles and trials in that home on the other side. Shake the hands of the elders. Tell my kids a good morning. Sit down beside my Jesus. Sit down and rest a little while. Siyabonga Princess Zulu ngama voices amahle amnandi. Lesi isikhathi sika Sodai akasondele naye. What kind of shoes you gonna wear? What kind of shoes you gonna wear? Golden slippers. I'm gonna join the heavenly choir. Yes, my Lord, I'm a soldier of the cross. Oh, yeah. Yes, my Lord, I'm gonna join the heavenly choir. Yes, my Lord, I'm a soldier of the cross. Oh, yeah. Yes, my Lord, I'm gonna join the heavenly choir. Yes, my Lord, I'm a soldier of the Siyabonga usisodayile group yakhe. Kathesi sokulandela ke isection ye Sunday school. Ama Sunday school bazali lizaxola abahlabelileyo kulumnyaka kuthi uthi eminyakeni olandelayo uma inkosi sigcinile cela bangangeni kungena abanye sebebaningi abantu abethu batshintshane njalo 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 inkosi zifike. Siyabonga namhlanje kuyahlabela ama group angu10 kuphela abantwana ukuze sigcwalise isifiso sikababa ukuthi ufuna ukulalela ke ama group lawa amakhulu. Kathesi kungena iMozambique. Pensando bem sobre a minha vida e meu bateu logo pelo choro, evito do meu pecador. Um milagre nessa minha vida, me achando hoje entre outro, liberdade me de todo mal, verdade o poder do Senhor. Apesar de tu também da tua vida, não se esconda, o Senhor sabe tudo. Deixa o coração o derrubar, a luz iluminará. Um milagre nessa minha vida, viajando hoje entre outros, liberdade me de todo mal, cada dia o poder do Senhor. Um milagre nessa minha vida, viajando hoje entre outros, liberdade me de todo mal, cada dia o poder do Senhor. Siyabonga, siyabonga kakhulu ngeMozambique sokulandela iVenda, Venda Sunday School. Utobuya, utobuya, Murena, Murena washu utobuya. Madekwana, madekwana, kana madaucha, Murena, Murena washu utobuya. Utobuya, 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 Murena, Murena washu utobuya. Madekwana, madekwana, kana madaucha, Murena, Murena washu utobuya. Thomtangana 2025 sika 2026 iri shango la tshithembiso. The theme of the camp meeting is the Johannesburg Sunday School. Siyabonga ngenani. Uthando, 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 levangeli buya, buya ubone. Uthando, uthando, levangeli, uthando, uthando, levangeli, uthando, uthando, levangeli buya, buya ubone. Uthando, uthando, levangeli, uthando, uthando, levangeli, uthando, uthando, levangeli, buya, buya ubone. Because he loved me so, because he loved me so, he died for me at Calvary. Because he loved me so, because he loved me so, because he loved me so, he died for me at Calvary. Because he loved me so. Jesu ngithandile, Jesu ngithandile, wangifela ethandweni. Jesu ngithandile, Jesu ngithandile.